मीन मीबु ओटपीबा मरैबा की तुहटपीरब मियामगिदमक सोक्थब लैतन कथोक्लंबा मणिपुर की असंग मपारी लमजानब इराबोट की वाखलोंदी टॉप टॉपी माइवोन यामी पाक चाउई लाकतोरिब मिरोल सिंगिदमक याइफलंबीदा तुंगी पोरंबु साना सेंबिरंबा मियोट मिनैगे चटनबीबु मुथत्तुना अनौब नुंगाइब पुनसिरोल अमगे पांडंबु यातपीरंबा लमयानमनी महाकना पामजरंबा सेंगतचरम पुमनमक ngasidi maya thawgalakli mathau su hengalakli mahaki maithong yami lamyanbani lamjingbani irabotna jonoston school da tamningai oja amana satra warakpada ka henba mawngda khongpakna kaurubudagi irabotna lusingduna ihau sagatuna satra mayamna strike tawki school authority na oja adu satra singda lale haijahan ki amasung ihau adu satra singna mai pakki manipur da satra gi ihau strike thawtok asina ahan mani irabot na lusingduna satra singi scout umalingkhat ki manipur da satra singi lup masina ahan mani manipur da seba samiti irabot na lingkhat ki masisu naharol singi lamdam sida ahan sapong mulupni asida sunatana lomi sinmi gi lup nupi singtagi mahila samelan lup na singba ahan bu oina irabot na lingkhat piduna lamjing lamtak pirammi mahaki maithong yami maithong khudingi mayon chumna chatlammi mafam matam phibam ningthina yengba khanthaba ngamba tungidamak mityeng chana uba maramdam bunungsijaba ningtamabu pamjaba masung sakut palamdam ama sengutpada tangai fadana watliba hiram kayada mityeng thamba lamyanba irabotni inat kilamda sana khonabada masung I pau gilamda su lamdam masiki miyamda mahangna inot hapirami kumjali singa masamapan kunithoi da lamdam masida ahan bo oina manipuri sefong maitei chanu masamakna makutna iduna mahangna editor oiduna phongnamki sefong asida irabotna mama leibak mama lon namasung mari cha singmu nungsibagi mami amadi masak chawna phongdoklammi matamadugi yamna tamthiraba british ki makhada laingakliba dugi akiba angakpana thallaba maraktuda gauriya lining gi marumda leiramba mangba sengbagi horukpham makok brahma sabha haiba sina miyambu angakpu phangna awaba pirammi brahma sabha asi lining mari leinaba chana kanglon pumnamak semba mapangan kanba sangsthana mani matamaduda sangsthana sina lining gi mingda miyamdagi khasna lawba sini sabokpa asibagi sagai yum mangba yumseng kashingbagi thorumda napet yaudaba yadi madugi mingtholda pajana pet yumthongi sahi amagi phawlaitang ama natraga sel seki ama khongwatli manipur gi mi pumnamak gaura vaishnap lining lawdaba yaramde lining asibu chatlabadi sakhi khudam oina chandan thingadabani chandan chankhaina sahi gi mikokta paisa mangani sankhai adu pidaba yetluba mibu brahma sabana mangle haiduna inthokani mi ama manghan baibasi maral ama hekta pisin ba asini urik lugun motpa phawba sapona subada mangi haiduna inthoi amangba mi oiduna leiriba imungdu hupna mangdoini imungdugi miyoina laikai khungangda chalurabasu laikai khungangdu hupna mangdoini mangliba miyoy singilakta asiana yaruklabasu poloi handaba phumhanba brahma sabada sengdoknaba sel pidriba phawba mi asiba poloi handaba deva karma pangtok handaba hairiba sing asigi mayokta ngangluba mibusu amuk manghanba asini brahma sabagi chanabi asi brahma sabagi marumda miyamda otliba sigi mayokta ihau haunanabagidamak kumjali singa masamapan kuntrani thoida irabotna nikhil hindu manipuri mahasabha lingkhatki mahasabha sigi makhada irabotna akanba thabak paikhalaki sengdokpagi sel thihandare manglabani haiduna poloi bidaba phumjin khraba asiba phawbu lokthokhtuna miyam khomduna poloiba irabot masana isai shaktuna mathau mangam thorom phawbu pangthokhi thorom singaduda yawruba pumnamak brahma sabhana loina inthokle mathang inthorakpana brahma sabhada maru oiba miyoi kharatamuk ngaihore asum tawna brahma sabhana lining gi marumda olambadu irabot na maru phangna muthatki mikha ponbagi lengak lon muthattuna miyam gi mihut na lengak nabagi khongthangda irabot na sangsilamki tumduna leramlaba miyam bahawdoktuna nikhil hindu manipuri mahasabha ningthina mapung pharaklabada mahasabha asigi pandam amasu wariba choina khundakraba maitai sing punsinbagi mari shuba mifam chinga mifamda nikhil hindu manipuri mahasabha dagi hindu haibo wahai siloktoklaga irabot na president oiduna nikhil manipuri mahasabha bu political party amoina saphongki masina manipur gi political party ahan mani numit asida chingtam lengak punsinba lawmidagi law satokpa thingba langol paibana lawpu oinaba kisan mazdur lingkhatnabana singba warep kayasu lawki irabot na lamdam masigi nupi singda chawrba khudol amasu tambiramli imung ama lengak ama leirabadi nupi gi thodang chawi haibasi kupna khangmana nupi singbu larik laishu tamhanduna masa matomta warep sabangamnanaba masa gi senthok leijanaba mipal tangdanaba imung gi yukhal marumda leitanaba gidamak loijing loya yumthong khuding changduna wakhal taminaduna larik laishu tamhanbiramba duna ngasidi lamdam sigi nupi singi phida malem gi phambak ta phanglebani
British ki makha polaba matamdugi lengaklon adudi misak amatana ayin su semba bichar su tawba shini. Singi sarukna tonganba administration singi sahib ama haptuna sasan chatharami. British na lamnam sibu hek loichan kibadagi singtam khaibung yengthina bagi thawong yaklambana ngasidi aikoi pumnamak saitheng phangminnari.